Tukwane sema mbiarero wakiro biesore Yesu itonomuya nando tuigoreire tosabe sengenjo yo kwegera devotion wono mambia tato mwanchi mbuya mona sengenjo buya bwao mbuya mona sengenjo bugimo buya mbuya mona sengenjo watutweli mbura nande mbura nyinge Yesu tobwere nande karatura soma kurwe sore tata toeli baga lyo konyore ngane ngiya kurwe sore twasabira onsi ezire Yesu Kristo mubori ito wasani bane nintagete twegere mambia rero igoro ye ngana ya bene Yesu atagete torore asege tabu kerege kurugwa gukora kwa batumwa hokora kwa batumwa ikomi ekengokia ye ne kemo oika bine asege tabu kerianto some engana yengencho mono erinde aya mananche tobe tokorangi tokwegere mambia rero Biblia egoteba iga aseka Isaria na arenge omonto ore kuruka Kornelio omutangani wabarwanirigana bwe kyombe ekemo kyabarwani kiare kurukwa kyaba Italia ere niga arenge omonto muya omuyirogete Nyasaye ere amonabe nyomba yaye bonsi nigo areko abante byewe winge nakoendera gusaba Nyasaye butambe ange nechinza kianda kyamubaso akarora sokorora maiso marore omumalaika Nyasaye akamochera akamotebya Kornelio akamurireria mono akairoka akamuburia naki omonene akamwiraneria ogosaba kwao na ebyegwa byao beikire igoro na byabeire ekinyorio asobosyo bwa Nyasaye. Haleluya. Abasani ngorigeri tore omonto oyo omese Biblia nintagete ngomatebyo omonto tomorere omonto ningiarenge litangane twatebiwa nigarenge omonto orenge weke Yunani omonto tamo manyete karokende oenke kurwegesaku biribye kurwebisaku wasebita mu maiti Nyasaye lakini amangana akwanu amayoro y'omonto olia litangani rore Biblia ngomokwanere na no monto orengo monene no monto orengo mokubwa unabakuba benseye bale no monto okorokwesa enchuru neso muno bwegesongo ekoro kinigo atenene tabasikali wetane liga nelimo igo no monto orenge komanda oregotomwa ogenda orangeria abande bacha asengencho era no muntu amano orenge bwe basikali balia lakini tali eke Biblia tageto toro kerero sengencho bantontore torabange tubwate cheo kubwa katika serikali yetu cheo kubwa katika county cheo kubwa hata pale mahali unaishi lakini kero kende tali eke Nyasaye tagetekomanya Nyasaye na tagetamanye gente kemo ekemo kya bibere egiato tebia ebinto ange bine igoro yo muntu olia egiateba na omuntu yo Kornelio nigo ere arenge omonto muya. Kornelio was a just man. Omonto muya, omonto rengo mongwana, omonto abange basigete, banjete, aseki bamusikerete, iwo wojimate bunego teba. Wetania kobo omonto muya nigo amoirogete Nyasaye. Orochero rununta getomo sani oligere mono. Biblia goteba Kornelio wetani kobo omonto muya nigo amoirogete Nyasaye. Ere amo ne nyumba yaye bantu barabange bamwirogete Nyasaye lakini yaro muntu bweka muntu awatani mwanjete Nyasaye lakini ere abantu be nyumba yaye mbamumanyeti abana be nyumba yaye mbamumanyeti umugakoye karokendo musachoye ose korekendo musacho no mukungu oye mbamayeti Nyasaye lakini esekere Kornelio nigarengo mwake esengenjo wetani ka omuntu muya niga mwirogete Nyasaye tali ere bweka kolende ne nyumba yaye nande Biblia amanya goteba iga Kornelio musacho Kornelio igo buneko mateba ere nigo arenge kwa abantu ebyewa ebinge Kornelio nguru arenge chisadaka chiaye Kornelio nguru arenge byewa ochinomba libarenga abataka yateba esengenjo yebyo naende Kornelio nigo arego saba botambe abasani moinyore oyo no monto ore kurwegesa kugeta mu maiti Nyasaye oyo no monto ore kurwegesa ku gego sasi machi Nyasaye ne sanamu ne binto binde binge lakini era agachora ekeranya kuiwa
igoro ya Yesu Kristo ekeranya koiwa igoro yori obambetwe ekerara boro kiubago chandwa akeburia ababarabwo nkiyekorose bago chanderwa monto kyoyo akana kwegere sare igoro ya Yesu Kristo bambetwe so musalaba ekeranya kwegera ebibilia manya gotebana agakora yaramaya akagere nyumba yaye akarwe biewa na kuna usaba wotambe ntage toiwe gento yakobeseke bungo yakane umumalaika wo monene ni gagotomwa Mungu anatuma malaika wake umumalaika olia oiko murangeria aye Cornelio tegerera otebo monene teba umanya komotebia ogosaba kwao ne biewa biao bieikire asomonene abasani iwa ogosoma woito kwa bono mambia etokorigereria omonto obwate obubui omonto obwate obumanyi omonto obwate chinguru chinyinge na lakini wetane gutora chinguru chinyinge na maide Nyasaye asense tomenyete omusongo yamago tebana abantu bande when they are in authority they make people Peter not better iwo bunego teba abantu bande ekarabo bwatoko bui nigo bakogera abantu bande basalera aje kwanya kugo mugambi osobo gambi kwana kugo ndi bwense inawo osense nsemende yonsi asense ya Kenya ekera asoire esobo buigete nabera bekere ngo kende gyonsi abantu batigara bakolera litukase lituko oyutari Cornelio erekara ne chinguru ere Biblia komoeresa esengenjo no muntu lenge omuntu ukwane kene omuntu ore okora mangana amaronge ere nigo agokorera abantu amaya Biblia amanya goteba rora Cornelio ogosaba kwao waikere Nyasaye ntage torore gende kamo eri Cornelio agotebiwa mangana aya eyarenge chinza kianda chia mugaso ase aba Israel mbabwati chinza isa tobaga sabire oinyore Daniel na agasabire gatatu lituko chinza bagasabire ni chinza chikoro kwa saa 3 ya mambia na ende basaba saa 6 na ende basaba saa 9 eli saa 9 Cornelio agosaba ensa ya gatatu yo gosaba yanenge saa 9 asomugaso omugima ekaro Cornelio agocigosaba nali akorara maroro abasani to korora amaroro to gocheruna Nyasaye onyaye turiko omuntu bwa masabo to gocheruna Nyasaye onyaye ko omuntu koragero buba kwarara tumanyeti kende aya mangana no wadana Nyasaye atoseni nanda abandi bayikire chinga kyechi bakona wadana tubucheria amasabo omosani wetani gote abantu bakubucheria amasabo ayo manyene uikobe omuntu bwa masabo Cornelio agocherwa asengencho arengo omuntu bwa masabo liriago saba nali umaraika akomochera ngorige ritorense mende oro na Petero nere buna arenga masabo ikagera umaraika gache sare iwa aye gose abantu balia obwato kubwesa bale ngoko gokera bale ngote bale umuntu no muya kera Cornelio ere Biblia ekomoteba nigo akonyora recommendation from God niga akonyora uwanje kurwesi Nyasaye esengenja mana okora egoteba ere ring obuyabuwa yabugaikera omonene amasaba ya gikero monene ebiego biyare kurwa kisadaka ale kurwa bigaikero monene ekera Nyasaye agatuma omusomboye agatuma messenger umumalaika oye gochiese Cornelio akamukuna akamotebia aye Cornelio ogosaba kwao nebiego byao byeikere Nyasaye nabeko nyareka nabange baito ngokora toro gosaba lakini tuarose oyutari Cornelio abange baite karo kende ubwato mu cyando gete ngosabore kwere cingagi wasaba lakini nyuma ye cingagi gete kwagoya nturi gotebiwa asogo somuko Cornelio abasani arakarenga konyasabire ntotebiri etogo tebina Cornelio alikuwa mtu wa maombi na kutoa zaka alikuwa mtu wa maombi na kutoa sadaka kila wakati etogo te Cornelio tarose tigosaba aye torosa gosaba Biblia kile kitabu ja Galatians abagaratia ere isano nemo fungu lake la 9 ntake tugubune Biblia goteba abagaratia ni isano nemo abagaratia ni isano nemo ekemukia ye ya kianda ntake to musani oiwe Biblia muna goteba mambia rero elinde tusome chileso ninga kurwesa Cornelio sobwango mono isano nemo twateba ekemukia ye nigo gekurugukia nda Biblia omonene iwa basani muna goteba titorosa gokora maya ekiagera na togese ekerenga kireike totakwetie emioyo ligereria nsemo ya omwalio
tutakweti emioyo etobauti enene sama sabako nelio nali ao nelina ayekero kende nyuma gwasabire chinga kikwarre ebiro byabeire binge wako mwoyo twate biguntu titorosa gokora maya titorosa gosaba titorosa gokora kende yons esengencho ntogese ekerenge kyabene irabege goika iwa musani imambia lero enganene ne nyasata etetomanya abantu mbo bwate chinyasa chinyinge bago sasima abantu mbo bwate binte binge mbali bago sasima megoko yabo mbali bago sina chibesa chabo mbali bago sina chingurubo bwate gusa madaraka banyolire sobo gimobo lakini Cornelio ere wetane gutwara madaraka yenseye agachora kusasima nyasai agachora kuhira nyasai bunanera gusaba lituko ase lituko Cornelio genta kama akoro musani ntaye toigwe kogera obobwe omwa wake kubua abaraiba matukaya naya Cornelio ago kolengane korukwa giving okorua Biblia kuruge tabu kereka netonete gosoma botambe ego tebana kinyasai ayanjete ense elio akamurua elietali mwamu akamurua omwana oye omomoima okurua nkubwate ense menene asowo sasima okurongo bwatense menene esenganyoni okore character osembwa ya Nyasaye Cornelio ereniga ari korwa chisadaka chiaye ese bari barabataka iwa egetabu kelia kya Methali nere emerenganio 19 fungula 17 eli ntoira nese engana yeto ya Cornelio oiwe ngana ebugate emerenganio 19:17 Wasani iwa bune Biblia egote basemerenganio 19 fungu lake la 17 karokende ulio ndigerere tingere tonyo kubate Biblia wikirese kebunge kyo elinde tosome amo egote ba 19:17 omonto okororera omutaka amabera oyuni gakurwa singo asoma nene na omonene na mwakane asokora okuo kwaye omonto okororera abantu abataka amabera oyorure singo muno bono karokende ntokuweke usieke singe mineti okorue loan oyo orure eloni esoma nene na omonene karakumwirane na mwiranerie na anda momente mono Cornelio na manyetege taimangana ere tarengo Muyahudi tarimangana ere tarenge gesaukirito koroke gesakwe ejore kia Israel lakini Cornelio esoko bakwa ese nyumba yaye akaba koire Yesu Nazaret akamanya Yesu ningo akamanya chimbo Yesu atagete tutware nchirichi agajitwarere abasani ntagete ngote ngane ye mubono mambi ekero Cornelio akoregente kyo mu malaika akamochira akamotebia amasabao aikiro monene akamanya ko endeke mungu gya sita Biblia gotebana ki agachikwa agatebi Cornelio toma omusacha nare omenyete asense ya choba okurugu Petero agotebi kirike gwenerete obego gukora tugata bange sotore karokenda abande baligerete TV ya Ndizi TV banarete ko bawangwana buna Cornelio arengo mungwana ni wangwana sana lakini ukobo bongwana teisaini kobo muyate isaini gosaba teisaini enkere na andeke ganirie gego ikere Cornelio kuruki sadaka na gosaba na kobo muyebuna arenge mbie isaine nkere aganeiri na kyo mumareka komotebya genda orangeri omusacha ari kuruyobo kuru Petero agoteikeri okuwenerete musandi tinadingenda mange ndayo toigwe ekero Petero arangeriwa alikuja akaeleza Cornelio chinzi ya kuweza kupata wokovu ndipo Cornelio akaweza kupatizwa na ayeneta kirebo mbara abange setore bagote banje nimo manyete Nyasaye bagote anje tinikora amamuntu bagote anje tinikora kende kebe none kanisa tari koenda none batizo tanya konyora ne wenerete nkere umwika gote ibono mambia utakire konyora na kirakyo no konyoro utoreka okukwa Yesu Kristo Cornelio agachikwa arangeri Petero liniweze Petero abega kumura asogo toreka abasani ngereke wenerete sobwima bwaitu ngereke wenerete litoko kora kende yons we ikatotwaro bo Nyasaye buna bari wa Cornelio we tani onsi Nyasaye nabe gakuwelio ireito
Biblia nebwata abantu abasacha abange n'abakungu abange bagukwanirwa lakini inyero mukungu oyo mono musacha oyo mo orekoro kwa Elizabeth amo no musacha oye orekoro ku Zakaria. Biblia segetabu kya Luka mafungu la 6 na 13 ngo eresere igore abantu oli babere nigego tebana ki nigo umusacha okoro kwa Zakaria no mukungu okoro kwa Elizabeth bare sobo gotubwa batari konyora abana. Biblia teba barabwo nigo barenga abangwana nigo barenga abantu abachenu barenga righteous lakini ekingeisana mbabwato mochando yomo bale gusabira litukase lituko. Fungu la 13 Roho anasema kwamba sauti yenu ya maombi imefikia Bwana. Ekero endrede gusaba otalikorosa eliogiriri ngoikirarire omonene nabo igo na Cornelio nere eliogiri ali amasabo titoma etingie kale gusabira litukase lituko lakini ligaikira omonene ekero omonene akagusaba kwaye agakora kerikia wenerete abasani ntobwate abantu bali bwato munguse sebali ntobwate abantu turaroke your cycle of influence abantu bali kunyara wikera abantu abo ubwato munguse sebale mpaka netibanyore Kristo. Cornelio ekero aiwa mangana Cornelio ekera atoma eli abasomba baye batatu barangeirie Petero kuru aliyoba igwegento geko bese Cornelio ekebungogia 24 ekegotebana ki Cornelio akarangeria abantu benyumba yaye nabali barenge ange amonera nanjero yo mintongo boliga ayekaro kende ekero kwanyorero gotore koko ayekaro kende ekero kwanyorero nganeye kwarangiria abana bawo kwarangirie umwanchuo kwarangirie abayiboli bawo kwarangiria abana bamino kwarangiria bali mumenyeta amona barabwo ngonyareka nero muntu abo mu Kristo lakini asobugima buli bwo Kristo yatoka muntu oli tabwati munguzo asa abantu bamwabo yatoka muntu oli tabwati koinyora abantu bamwabo nambatakeire na barabwo baikere Kristo. Cornelio ekeranyoro kurangeri guoko Cornelio ekeranyoro wancherwa na Nyasaye. Cornelio ni gofungula 24 yo egototebia akarangeria abantu bamwabo akabaikaranzia kibeterago jese nyumba yaye. Cornelio ni gabwata abantu abasikari barenga monere senja arengo mundu wade chimbwe chingia bwato munguzo muya utagwate bintu byenge konochi erekerago te abantu bamwabo mbaroche embwe ya Nyasaye asobugima bwaye ayegose abantu mbaroche embwe ya Yesu koralia asobugima bwawo ayegose abantu bakomanyete no mukristo kero kende we sabato kero kende weli tukoliro kwa ndemisa naliba kororo mu Kristo chinga kijine bako manyeti ayene ki abana ba barago kwane gose no mulisi we kanisole no murayoro mudikoni ora asegete abana bawo ekemba itaberane. Cornelio esengenja rengo muntu omanyete Nyasaye olio okora uwanja kwa Nyasaye ekero Petero achese nyumba yaye akarangeria abantu baye be nyumba yaye akarangeria bazikali bali atenerete elinde bache iwe ogotoreka ngocha kore ese nyumba yaye. Abasani emambi ya rero umwikani gagotorangeria gosentu aba buna Cornelio gosentu egia chimbwa chia Cornelio ese ngenjene chimbwa chia Kristo ni gabwato bwanchani Cornelio agokora amasabo na nduru sadaka nganje ngwane ngana ya momusani gosaba weka tigo isaini goikabo igo otwarembwa yokurwa asengejo Yesu ni gare kurwa. Cornelio agosaba Biblia teba amasabao nechi sadaka chiao ebiewa okuroje sabataka beiguru no monene Nyasaye. Nyasaye ito Nyasaye orendete Nyasaye ito Nyasaye okorigereria onsi alitoko batogo kora igo musani karokende kwa beire chinga kichi nyinge wakoba gusaba nkento kikemizi disa masabao kero kenda abande babugete ekero agosaba liyo kagisanire ekero akorukisadaka liyo kagisanire yaya ebyewe bibibere nebimwanse binene ese obo Kristo bwao nebimwanse binene ase biriyo bagokora ase obogimobo tato itato konye njama naye eso gosomo gotu asomere gitabu ekigokora kwa batomo 10 getokonye osentu atwara chimbwa osento atwara chinaro buna kiriko nelio abugate elinde gwetania ko batogosaba boigoto betokuru ebyewe no nase bali barabataka asobwimo bweito mbuya mono yesaba amanaye mambie ngia utwale sabatengia lindonzi yakoreke una Nyasara achike ekino gwengo kwane siretera Yesu Kristo mo waleito.
abasani togene tosabe aye Nyasaye mbuyamane seng'enchoro mubui mbuyamane omonene twegeire igoro ya Cornelio twegeire omonene na gwetania kobabaya kobabangwana ali ase tomenyete negwenerete boigo tutume omungusori tubwate kubang'usa abange goche sore litang'ani tung'use chiamate cheito liakabere tung'use bari togokora na barabwo na bari batorocha omwanchwa tata tokonye tobe a living sermon tobe okorandia komenyete erinde kara abantu bagotorora bakororaye Yesu nande gwetania onsi ekerense bwate mechande menge tokonye omonene erinde ntoba na intwe mechando kurende tobe solution toba abogosaba no kurwa no kurwa ebiyewa ugise bari batari kwenyara tubwire bono nande senia none station yeye ekerende tope brusha matangasa esa abantu abange omonene ikeranie obutumwa boliwa mareka batatu mbuyamane seng'enchoro mobui nande tubwire gochimotu nono morore gocha mono ba manintwe twasere amakase ya Yesu Kristo yoro mawali ito amen. Asante barikiwe.